I pozdrav svima i dobrodošli u novi video gdje ćemo pročitati do kad su Ikarbusi registrovani. 13.57 registrovan do 22.1.24. 9.73 registrovan do 15.7.24. 9.48 26.7.2004. 13.64 8.8.24. 13.59 2.1.24. 13.60 36.24. 9.46 29.8.23. Znači njemu sad ističe. I 13.62 3.10.2025. Tako da, to bi bilo to što se tiče registracije Ikarbusa. A vi me zapratite, lajkujte, komentarišite i vidimo se u nekom novom klipu. Pozdrav!